yafikaso tu nthawi ya mtengo wapatali imene timadalitsika kwambiri chifukwa timakhala tikuona mozama zedi zokhudzana ndi dziko la Mulungu. Monga mukudziwa kuti dziko limeneli ndi dziko lakuya kwambiri kuposa dziko la ana abantu. Ndi chifukwa chake pali mawu onena kuti chiyambi cha nzeru ndi kuopa Mulungu. Kutanthauza kuti ngati ifeyo tingakhale kuti tili ndi nzeru za uzimu za m'Bible, pamene ifeyo tikhoza kutchedwa anthu anzeru. The Bible Talk Show ili pano kuti titsogolere ku mawu a Mulungu. Ndikukhulupirira kuti tsiku la lero litu tikhalire limodzi kuti timve ndi zotani zimene Mulungu watitengera mtsiku la lero. Nde lero sindili ndekha yayi. Ndili ndi mzanga wina ameneyu ndi a bishop ena amachota bishop amene ndi akasowa Henry Kasowa. Muli bwanji akasowa? Tili bwino abusa, muli bwanji? Tili bwino. Bishop ali ndi mbusa? Ata bishop Kasowa mwapezeka lero. Ife ndambiri. Akasowa lero mwapezeka. Ndithudi. Takulandirani. Itayamika. Zikomo kwambiri. Matidalitsa abusa. Zikomo kwambiri. Ndithudi. Ndakunyadira. Sure. Aba si tiyambe mwamba kale koma tili. Mmene zatelemo ndekuti ndikupatseni manja mwanu kuti muipitirize program ya Bible Talk Show. Tathokoza. Timadikira sigine chamene sinangoma sangojoera. Mudza tangobwera lero wiki amamutu zoti ayi mumachuluka nzeru nde musabwerenso. Ndipo zona zake sinichidotsitsa anthu mpasi. Tathokoza boss. Zikomo kwambiri. Yes, zambiri ndithu ndimene akambira Pastor Fred Nkhwazi kuti yayi program ndithu ili apa ili pakanemapo chifukwa ndithu cha ino. Ndi nkhani ndithu yongogawana mawu a Mulungu kulowa m'Bible kuti mawu akuti chani. Abosa ndithu amakhali pano kusakatula ndithu chimodzi ndi chimodzi kuona kuti kodiso zikuyenda bwanji. Ndenu ngati ndithu muli pa nyumba apo awuzeni anzanu kuti yayi Pastor Fred Nkhwazi abweranso ndithu program ija timve kuti lero atibweretsera chani. Nde pamene mukwayirana anzanu aneba kaena ali kuti ayimbireni tatsakulani GPS muone kuti kodi leronso Bible Talk Show uthenga uyende motani. Nde pamene mupanga zimenezo bwanji ndithu tingonerako nyimbo kuchoka ndithu ku choir imeneyi Lotus ya ku Good News Mission. Tikatero tibwerenso kuti tisapase mpata abusa kuti yayi ndithu atipansenso mawu atsiku la lero. Takondwerani, tidalitsikani ndi nyimbo imene kuchoka ndithu ku Good News Lotus Choir. Tibwerenso posayidwa. And your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace.
Yes, nyimbo so ndithu kuchoka ndithu Good News Lotus Choir imene ndithu amati imela. Nyimbo ndithu imene ndikuti mwadalitsika nayo pamene so ndithu timakonzekeretsa mitima yathu komanso pamene timayitana anzathu kuti tabwerani kuno program ija ndithu yayambanso Bible talk show. So amene timachitira ndithu nthawi zonse ikubwerayi ndi nthawi ndithu yofunikira kwambiri imenenso ndithu Pastor Fred Nkhwazi akhalenso ndithu akugawa mawu a Mulungu. Akagawa mawu amenewa akatipatsira zimene ndithu chauta wayankhula kuti tauzeni anthu tsiku la lero tikhalenso ndithu ndi nthawi chakumapetopetoko yotsegulanso ndithu malaini athu kuti inu mutha kuimba foni kapena ndithu kutumizanso uthenga wa foni ya m'manja kuti ndithu tiwerenge pano uthenga wanji okhuzana ndithu ndi uthenga umene alalikira mwina pena kosunamvetsetse mwina muli ndi funso iliyonse lokhuzana ndithu ndi kamoyo wauzimu ka zachikhulupiriro china chilichonse chimene timukhale nacho timapereka ndithu mpata umene kuti tafunsani abusa ali pamenepa ayankhe ndithu osati zimene akudziwa koma kuti baibulo likuti chani. So ndi nthawi ndithu ya mtengo wapatali imenenso imabwera imeneyi after kapena kuti abusawa akamaliza ndithu kulalikira. Patakali pano bwanji mundilole kuti ndapatsire ndithu abusa kuti ndithu apereke zonse zimene ndithu chauta watumira kuti ndithu atipase ndithu tsiku la lero. So abusa ndi nthawi yanu, lowani mu office chifukwa imene ndi office yanu imene timakhala mukuchita zonse zimene chauta wakutumani. So mpata umenewu nthawi imeneyi ine sindingayankhulapo sina chiliyonse gwirani ntchito imene mmayidziwa. Chabwino ndithudi zikomo kwambiri akasowa komanso zikomo kwambiri nonse amene muli pamenepo kuti mu tsiku la lero ndiyankhulane nanu mawu a Mulungu. Lero pali chinthu china chake chimene chilile kuganiza mozama. Chinthu chimene chichi nchonena kuti ngati sitingachione mozama ndi kuti moyo wathu wauzimu uzingokhala wapamwambamwamba osati okuya. Ndisanapitilize ndifuna kuti ndiwerenge Roma chapter 7 verse yake ya 18, 19 komanso 20. Pamenepa pali mawu amene akunena kuti pakuti ndidziwa kuti mkati mwanga ndiko mthupi langa simukhala chinthu chabwino, pakuti kufuna ndili nako koma kuchita chabwino sindikupeza. Pakuti chabwino chimene ndichifuna sindichichita, koma choyipa chimene sindichifuna chimenecho ndichichita. Koma ngati ndichita chimene sindichifuna, si ndinenso amene ndichichita, koma uchimo wakukhalabe mkati mwanga ndiwo. Amene amalemba mawu amene wawa kapena kuti amene akuchitira umboni apayo ndi mtumwi Paulo. Akunena kuti waona wazindikira kuti mthupi mwake simukhala chinthu chabwino. Chimene chamuzindikiritsa kuti mthupi mwake mulibemo chabwino ndi zotsatira za moyo wake wauzimu. Iyeyo ngati okhulupirira Mulungu anali ndi mtima onena kuti azichitanso zabwino zomukondweretsa Mulungu.
koma ngakhale anali ndi chifuniro chofuna kumukondweretsa Mulungu, zikuonetsa kuti iyeyo Pauloyo m'malo momukondweretsa Mulungu pochita zabwino, zimapezekanso kuti akuchita zimene iyeyo samafuna, akuchitabe zoyipa. Nde sikuti amapanga zoyipa chifukwa chonena kuti amafuna kupanga zoyipazo, koma zimachitika mosemphana ndi chifuniro chake, chifukwa iyeyo ngati munthu wokhulupirira Mulungu amafuna kuti azipanga zinthu zabwino pamaso pa Mulungu. Koma ngakhale amafuna kupanga zabwino pamaso pa Mulungu, tikumva kunena kuti zimene amakapanga iyeyo sizimakhalanso zabwino zimene amafuna kupanga, komano m'malo mwake amapanga zinthu zoyipa zimene iyeyo amadana nazo. Nde pa vesi yake ya 19 akukamba kunena kuti, tione vesi yake ya 19 pamenepa. Akunena kuti pakuti chabwino chimene ndichifuna sindichichita, koma choyipa chimene sindichifuna chimenecho ndichichita. Paulo akunena kuti pakuti chabwino chimene sindichifuna, chabwino chimene amafuna kuti apange, zikumapezeka kuti amakanika kuti apange. M'malo mwake amakapanga zoyipa zimene iye amadana nazo. Ndiye nkhani imeneyi sikuti inalembedwa chifukwa cha iyeyo, komano inalembedwa kuti ifeyo ngati anthu tizindikirenso nafe makamaka ku nkhani imeneyi ya kuchita zoyipa. Anthu mundivomereza kuti ngakhale timapemphera, komano ambiri timapezeka kuti timapangabe zoyipa. Pafupifupi wina aliyense amachita zoyipa. Ndi chifukwa chake tikapita kokakumana kukapemphera ku chalichi, nkhani yake makhala basi kulira atu, Ambuye ine ndachimwa, Ambuye mundikhululukire. Ndife anthu amene timadziwa kuti tchimo ndi loyipa, koma ndi lomwefe amene timakapezeka kuti takapanga tchimo lija. Nde sitikudziwa kuti mtumwi Paulo anayesetsa kwa nthawi yayitali bwanji kuti asamachimwe, komano chimene tikumva apa nchonena kuti ngakhale amafunitsitsa kuti asamachimwe, komano zikuonetsa kuti amapezekabe kuti wachimwanso. Ngakhale chikhumbokhumbo chake chinali chonena kuti asachimwe, komano kumapezeka kuti akuchimwirabe. Apapa ndikukhulupirira kuti level imene kapena kuti point imeneyi kapena kuti mulingo umenewu si wa Paulo yekha, komano ndi wa tonsefe. Pa wina aliyense munthu pa dziko lapansi amapezekabe kuti akuchimwa, ngakhale mu mtimamu amadziwa kuti tchimo ndi loyipa, akuyenera kuti alipewe. Ifeyo anthu amene tili opempherafe ndipo timafunitsitsa kuti tikhale moyo wachitsanzo, anthu akamaona ziti koma no, mkulu uyuyu amapempheradi muchoonadi. Koma zimapezeka kuti ngakhale timapemphera,
komano timapezekabe kuti m'mitima mwathumu timasirira, komanso monga mukudziwa malemba akunena kuti kungomuyang'ana mkazi kumkhumba pamenepo watha kuchita naye chigololo mu mtima mwako. Ndi ngakhale timadziwa kuti sitikuyenera kuti tikhale ndi chilakolako chimenecho, zikhumbokhumbo zimenezo, koma timapezekabe kuti mwa chilengedwe, mwa automatic timapezekabe kuti basitu mitima mwathu mayendayenda ndithu zachigololo. Mumtima mwathu mayendayenda maganizo oyipa. Ndiye ndi zimenenso mtumwi Paulo zimamuchitikira. Ndeno tikuyenera kuti tiphunzire kuti kodi mtumwi Paulo atazindikira kuti zinthu zikuchitika mosemphana ndi chifuniro chake, kodi Paulo iyeyo adatani? Kodi ni mtima wanji umene Paulo adaphunzira kudzera mu nyengo imeneyoyo? Anthu ambiri chimene tidachimanga mutu mwathumu nchonena kuti tidzingoyesetsabe kuti tisachimwe, tidzingoyesetsabe kumbali yathu, koma funso nkumati kodi nkuyesetsa kwathuko kukubala zipatso? Kodi tikhozana kuti ntchito yothana ndi tchimoyi kodi tinayimaliza kapena tikuvutikabe ndi nalo tchimo? Nchachidziwikire kuti kufikira lero anthufe tikuvutikabe nalo tchimo. Tchimo likutisautsabe. Ngakhale timafuna kuti tisachimwe, koma timapezeka kuti tchimo lija likutilamulirabe ifeyo. Zilakolako zikutilamulirabe, maganizo oyipa akutilamulirabe. Kodi funso nkumati kufikira liti? Tidzayesetsa nkukwanitsa kufikira liti? Popeza takhati kuyesetsa komano kufikira pano nyimbo yake kumakhala yomweyo, ine ochimwa ine, ndachimwa ine, ndachimwa ine, ndachimwa ine. Kodi ndiliti limene ifeyo tidzachokemo mu chiphinjo chimenecho? Ndiliti limene ifeyo tidzamasuke ku mphamvu ya tchimo? Ndiliti limene ifeyo tidzanene kuti akoma ineyo tchimo ni mbiri yakale? Anthu ena atayesetsa mwina kwa zaka ena napanga chiganizo kuti lero ndifuna ndimutsatire Yesu, ndeta yesetsa mwina ena kwa zaka 5, ena kwa zaka 6, ena kwa zaka 10, ena zaka 40, 50. Koma ufikira lero lino tikulimbana nalobe tchimo. Kufikira pano tikusautsikabe ndi tchimo. Mtumwi Paulo nayenso amasautsika nalo tchimo. Kunali ndewu pakati pa Paulo ndi tchimo, kulimbana. Paulo akuti ineyo ngati Paulo, ngati munthu okhulupirira, inetu ndifuna ndimutsate Mulungu, inetu ndifuna ndizipanga zabwino. Mbali inayi tchimo lumuza kuti ufuna ndi upange zabwino, koma ineyo ndi tchimo ndili nzokhumba zanga nane. Ndi panali kusamvana, palali ndithu chinkulirano pakati pa Paulo ndi tchimo. Paulo amafuna kuti apange zabwino, komano zotsatira zake zimakapezeka kuti Paulo akugonjetsedwa ndi zokhumba za tchimo. Nde Paulo sikuti adapitiriza kuti ayesetse, koma anafufuza kuti kodi zimenezi kuti zizichitika ndi chifukwa ninji. Kuchipatala
adokotala sikuti basi azingoyesetsa kupereka mankhwala munthu osachira koma amayenera kuti afufuze kodi nthenda ya munthu uyuyu ikugwirizana ndi mankhwala amene tikumpatsawa, tipitirizebe kumpatsa mankhwala amenewa kapena timsinthire mankhwala. Ntchito ya dokotala imakhala kufufuza kuti kodi chimene chikupangitsa kuti munthu azidwalabe nchiyani. Ndiye mtumwi Paulo nayenso anafufuza kuti kodi ineyo chimene chikupangitsa kuti ndizingochimwirabe nchiyani. Nde pa Roma 7 verse yake ya 20 mtumwi Paulo akudziyankha kunena kuti koma ngati ndichita chimene sindichifuna sindinenso amene ndichichita koma uchimo wakukhalabe mkati mwanga ndiwo. Mtumwi Paulo wazindikira chinsinsi, wazindikira choonadi chenicheni kunena kuti ngati ndichita chimene ineyo sindikufuna si inenso amene ndikuchita komano ndi uchimo waukhalabe mkati mwanga ndi umene ukupangitsa zonsezo. Mtumwi Paulo sakudzilodza chala iyeyo koma kulodza chala mphamvu ya tchimo. Monga tikudziwa ife tonse kuti pamene timabadwa tinabadwa ndi mbewu ya tchimo, tinabadwa kuchokera kwa kholo lathu Adamu amene anachimwa zinapangisa kuti tonsefe tifune tisafune tibadwe ndi mbewu ya tchimo imene ndithu imakhala ikugwira ntchito. Mudzaone ana ang'ono palibe amene amawaphunzitsa kuti kumana maswiti timamana motere. Palibe amene amawaphunzitsa ana kuti nzako akakutsina iwenso mtsine. Palibe amene amaphunzitsa ana zoyipa, ndi automatic. Komanso palibe amene anganene kuti ineyo kodi chilakolako ichichi chachigololochi ineyo saname zimandivuta kuti ndikhale mchilakolako bwanji, zimandivuta kusirira bwanji, mundiphunzitseko kuti nanenso nzisirira abale. Palibe amene amachita kulimbana nazo kuti asirire, zimangobwera ndithu mwa automatic, mwachilengedwe zimabwera zinthuzo. Ndiyeno tikuyenera kudziwa kuti ifeyo mmene tinabadwa ndi mbewu ya tchimo kuchokera kwa kholo lathu Adamu. Pa vesi yake ya 22 Aroma 7 verse 22 ndi 23 tate ntoneni pamene pakuti bwanji, pakuti monga mwa munthu wamkati mwanga ine ndikondwera ndi chilamulo cha Mulungu. 23 koma ndiona lamulo lina mziwalo zanga lili nkulimbana ndi lamulo la mtima wanga ndi kundigonjetsa kapolo wa lamulo la uchimo mziwalo zanga. Ndiye akunena kuti molingana ndi umunthu wa Paulo, iyeyo amafunitsitsa ndithu kuti atsatire chilamulo cha Mulungu. Amafunitsitsa kwambiri. Komano ngakhale panali kukhumba kuti atsatire chifuniro cha Mulungu, atsatire malamulo a Mulungu, koma kuti amaonanso kuti muziwalo zake zathupi muliso zilakolako
zimene zili zotsutsana ndi chilamulo cha Mulungu. Mtumwi Paulo anaona kuti mwa iyeyo mthupi mwake muli uchimo, muli zilakolako za uchimo. Ndiyeno nchifukwa kunena kuti ngati ndipanga zimene ineyo sindikufuna, si ineyo amene ndikupanga, koma ndi uchimo umene uli mkati mwanga. Ndiye pali chinthu chimodzi chimene Paulo anachiyankhula atazindikira kuti chifuniro chake chikuchepera mphamvu kuposera chifuniro cha tchimo limene anabadwa nalo. Poyamba amayesetsa kulimbana ndi mphamvu ya tchimo, komano wazindikira kuti ineyo amene akupambana mwa ineyo si ine, koma ni mphamvu ya tchimo ndimene ikupambana. Mtumwi Paulo anazindikira kuti tchimolo ndi la mphamvu kuposa chifuniro chake chakufuna kupanga zabwino. Monga mmenenso zikukhalira lero, mukhoza kuona kuti pakati pa tchimo ndi munthu, amene akupambana ndewu pakali panopa ndi tchimo. Amene akulamulira anzake ndi tchimo. Anthufe tikulamuliridwa ndi mphamvu ya tchimo. Chifukwa zikanakhala kuti ife ndife amphamvu kuposa tchimo, bwezi panopa tchimo lisakutilamulira. Koma chokhacho chonena kuti ife everyday timachimwa ndi chisonyezo chonena kuti munthu alibe mphamvu yogonjetsera mphamvu ya tchimo. N'chifukwa chake zaka zikudutsa, anthu nyimbo imene tikuyimba ndi yomwe ijabe: ndine wochimwa ine, wochimwa ine, ndachimwa ine, ndachimwa ine. Ndewu iyi pakali panopa amene akutsogola ndi tchimo. Ifeyo anthu tikuchepera kapena kuti tikuperewera. N'chifukwa Mulungu ananena kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Nkhani yake ikutero. Ndiyeno mtumwi Paulo atazindikira kuti tchimo ndi la mphamvu kuposa chifuniro chake, mtumwi Paulo akunena pa Aroma 7 vesi yake ya 24. Apa ndakukamba tsopano chinthu chimene chofunikira kwambiri zedi, chimene anthu ambiri sachikamba. Tichiwerenge bwanji. Verse 24 akunena kuti munthu wosauka ine adzandilanditsa ndani mu thupi la imfa iyi? Munthu wosauka ine adzandilanditsa ndani mu thupi la imfa iyi? Apa mtumwi Paulo mukhoza kuona kuti tsopano malingaliro ake asinthika. Poyamba ndi iyeyo amene amayesayesa kuti akang'anthane nalo tchimo iyeyo. Chichewa chimene umazadziruma asotu. Iyeyo ndi amene amayesera kukang'anthana nalo tchimo. Mphamvu zake, kufunitsitsa kwake ndi kumene kumayesetsa kuti athane nalo tchimo. Komano anafika pozindikira kuti ine ndi osauka, ineyo ndikuchepa nazo, ineyo palibe chimene ndingapange kuti ndigonjetse tchimo. Tchimoli ndi mkulukuta moyo. Sorry ngachichiwadi chikweni chiwa chimene chete. Tchimoli
ndi la mphamvu kuposa ineyo. Mtumwi Paulo anazindikira zimenezozo. Ine ndine osauka mu uzimu, sindingakwanitse kuti ndithane nalo tchimoli. Tchimoli likukula mphamvu, ineyo sindingakwanitse kulimbana nalo. Ndi chifukwa chake akunena maona kuti munthu osauka ine adzandilanditsa ndani mu thupi la imfa iyi? Adzandilanditsa ndani? Mtumwi Paulo apapa sakuyang'ananso mphamvu zake, komano akuyang'ana wina wake amene angamulanditse. Akuyang'ana wina wake abwere adzamuleletse, adzamulanditse. Ndekuti amene akumudikirirayo, amene wina wakeyo, ndekuti ndi wamphamvu kuposa Pauloyo. Ndi wamphamvu kuposa tchimo. Ameneyoyo ndi Yesu Khristu. Mtumwi Paulo wayambano kufufuza wina wake kuti abwere amulanditse kumphamvu ya tchimo, atazindikira kuti iyeyo Pauloyo akuchepa nazo, akulenga, ndi woperewera, sangakwanitse. Paulo anafika povomereza kuti ineyo ndine munthu osauka, ndikufunikira wina wake andilanditse, ayigwire ntchitoyi, ineyo ntchito imene sindingayikwanitse. Ndi Yawe, ikufunikira Yawe ntchito imeneyi. Pali kusiyana pakati pa munthu ndi Mulungu. Mtumwi Paulo poyamba amadzimva uzimu kwambiri. Ineyo ndimapemphera, ndikufuna ndikhale moyo osachimwa. Akuluakulu, tchimo siliopa munthu. Tchimo ndi munthu. Tchimo lili pamwamba, munthu ali pansi. Tikanakhala kuti ife tikhoza kuligonjetsa tchimo, ndiye kuti sipamafunikiranso kuti Yesu abwere adzagwire ntchito yodzatichotsa ifeyo, kapena kuti yodzatipulumutsa ifeyo ku machimo athu. Chokhacho chonena kuti Mulungu anatumiza Yesu Khristu pa dziko lino lapansi, ndiye kuti adaona kuti munthu akufunikira thandizo. Koma anthu ena timadzimva ngati kuti ndife anthu amene tikhoza kulimbana nalo tchimo. Timadzimva uzimu kwambiri. Popeza timapemphera, timayimba makwaya, ndiye timadzimva ngati kuti ife tili pamwamba pa zilakolako. Inu, tchimo siliopa udindo wa munthu. Tchimo siliopa kuti wamapemphera tchalichi chanji. Tchimo silimaopa zoti weka ndiwe dikoni, kaya iwe ndiwe m'busa. Tchimo lili pamwamba pa maudindo a anthu. N'chifukwa chake Paulo anangokwezeka manja kuti ayi, ndikufunikira wina wake adzayime malo amene ine nayimapo olimbana nalo tchimo. Ndikufunikira wina wake abwere, iyeyo ndi amene athane nalo tchimo. Ine ngati Paulo ndakanika, ndine osauka, ndikufunika wina wake andilanditse. Koma anthu leroli tili jijiri. Ndipemphere kwambiri kuti nthane nalo tchimo, ndiyesetse kwambiri kuti nthane nalo tchimo. Iwe ndi ndani iweyo? Mphamvu zake zichokera kuti? Ife malemba akuti tinachimwa, tinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Mulungu afuna kuti ife tivomere kuti ntchitoyi si yathu, ife palibe chimene tingapange, dzina lathu tilichotsepo pa nkhani yolimbana ndi tchimo. Tilichotsepo. Mulungu afuna kuti mitima yathu iyang'ane kwa Yesu Khristu. Iyeyo ndi amene ali ndi udindo
monga mmene malemba akunenera kuti adzabala mwana wake wamwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Ndiyeno molingana ndi zimene Paulo anadutsamo, Mulunguso akutiphunzitsa ifeyo kunena kuti tisadziyang'ane ifeyo kuti tingatani kuti tigonjetse tchimo, koma Mulungu afuna mitima yathu iyang'ane Yesu Khristu, ndeti musire Yesuyo, iyeyo ndi amene ali ndi kuthekera. Mulungu sananene kuti munthu ndi amene alimbane ndi tchimo, kwa Mulungu ananena kuti Yesu pita ukawombole anthu ku machimo awo. Koma anthutu ngakhale timamva zimenezi, komano mumtima mwathu Yesu timamusiya pambali, ndi nkumanena kuti ineyo ngati opemphera ndikuyenera kuti so ndigwire ntchito yothana nalo tchimo. Kumeneko ndiye kusokoneza. Anthu oterewo ndi amene sanavomereze kuti anaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Anthu oterewo ndi amene sanavomereze kuti iwo anabadwa ndi mbewu ya tchimo. Ngakhale Mulungu aonera kuti ife tinachimwa tinaperewera, koma anthu osavomereza amayeserabe kuti iwo akhoza kuthana nalo tchimo. Ngati ifeyo tikuganiza kuti tikhoza kuthana nalo tchimo, kumene koko ndikudzikweza, kumene koko ndekuti ndikusavomereza kuti tinaperewera. Anthu otero sangakumane ndi Yesu Khristu. Anthu otero ndi amene akusokoneza Yesu Khristu kuti agwire ntchito pa moyo wawo. Alembi ndi Afarisi amadzimva uzimu kwambiri. Ifeyo ndifa uzimu, timasala kudya, timachita chakhumi, zambirimbiri bla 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 pamene paja. Koma anakumana ndi Yesu Khristu pamene anakhala dani a Yesu Khristu. Anakhala dani a Yesu Khristu. Yesu Khristu akubwera kudzathandiza anthu amene avomereza kuti ine ni nkhosa yosochera. Anthu amene avomereza kuti ine ndinachimwa ndinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Anthu amenewo akuti tu Yesu ndi amene akuwasakasaka kuti awapatse chipulumutso chake. Yesu ananena kuti olimba safuna sing'anga ayi, koma odwala. Nde sanabwere kudzayitana olungama koma ochimwa. Koma anthu ambiri lero lino sakugonja, sakuvomera kuti iwo anachimwa anaperewera, nchifukwa kuti no, koma ineyo ndikuyenera kuti ndiaonetsebe anthu nene munthu wokhulupirika. Dziwani kuti mtima umenewo ndi osagonja. Koma amene agonja adzayankhula ngati mtumwi Paulo kuti osauka ine, adzandilanditsa ndani m'thupi la imfa iyi? Ndayesetsa ine kwa zaka, koma zandivuta ine, ndikumangopitirizabe kuchimwa ine. Mtumwi Paulo adakwezeka manja, ndikutula zida pansi, kutula mphamvu yake pansi, ndikuyang'ana wina wake kuti abwere adzamupulumutsa, adzamulanditse basi. Mtumwi Paulo anafika pa mulingo kuti akumane ndi Yesu Khristu. Paulo adafika pa mulingo onena kuti wakanika, walephera, pamenepo tsono mpamene Yesu Khristu anaonekera mu mtima mwake. Zikomo kwambiri, thokoze Mulungu kuti anatipatsanso mawu amtengo wapatali tsiku la lero.
ndipo popeza program imeneyi ndi ya inu ndi ine pano, ndeno tsopano ndimpatse mzanga Henry Kasowa kuti tikhozana kupitiriza kucheza kudzera program imeneyi ya Bible Talk Show. Zikomo kwambiri. Ndithokoza abusa chifukwa ndithu cha nthawi yamtengo wapatali imene timalandira chakudya. Kuti si chakudya chimene? Chakudya cha uzimu. Ndithudi. Sure. Ndikuti tonse amene timaonera takhuta ndithu chakudya chimenechi, chakudya ndithu cha uzimu chimene ndithu timalandira kuchoka ndithu kwa abusa athu Fred Nkhwazi. Nkhani yake ndithu ndi imeneyo kuchoka ndithu pa Roma chapter 7 kukamba apo ndithu kulapa kwa Apostle Paul kuti kodi ndingakhale bwanji ndithu moyo uno zabwino ndithu ndikumayesera kuti ndichite komano sizikutheka iyayi. Zoyipa zimene ndikufuna kuti iyayi izi nsamachite zimene ndikuchita ndithu nthawi zonse. Ndi anazindikira kuti iyayi sine ndithu amene ndikuchita zimenezi koma uchimo limene ndithu lukhala ndithu mkati mwanga. So ndi uthenga ndithu chifukwa nthawi yathu imakhala yowerengeka pano koma nthawi ndithu timakhala nayo kukupatsa ndithu mawu amenewa. That's why timaseso namba imene ili pamsipo kunena kuti ayi mutha ndithu kufunsa funso iliyonse limene ndithu mungakhale nalo lokuzana ndithu ndi zimene amalalikira abusa kapena funso iliyonse lokuzana ndithu ndi zamoyo ndithu wauzimu. So nthawi ndiyoti ayi tafunsani funso timvenso kuti niyo maumva bwanji uthengawu komanso kuona kuti kodi tithandizane ndithu motani. Izi nzamoyo wauzimu timafunsana timathandizana ndithu kuzeranso mawu a Mulungu kuzera ndithu mu Bible. So mutha panga zimenezo kakuimba kumene ka WhatsApp ka ndithu normal text message mpano meno ndithu abusa akhale nawo kuyankha ndithu funso imene tasandi nthawi yochepa kwambiri. Ndinaona ndithu uthenga wina abusa apa. Yes, umenenso iyayi munthu winanso watumiza. So tingoona ndithu mwachangu kwambiri amene wandithu ndi dzina lila kuti Benja Mwale kuchoka ndithu kwa Chisapo. Sinzoti nchisapo chani kuli machisapo ambirimbiri koma ngotero. Akuti kodi abusa ndiye kuti titha kumangochimwa palibe vuto chifukwa chonena kuti si ife amene tikuchimwawo koma uchimo umene uli mkatimo. Komanso mesa amati osalungama sakaona ufumu wa Mulungu. Uthenga ndithu wamveka mwachoncho. So muusunge ndithu umenewo. Apanso khangati palifoni apa tingoyankha. Alo? Mwaswera bwanji? Taswera, tati kumbuseni dzina ndi komwe mwayimbira foni. Gideon. Chabwino. Tabwerezani pamenepo. Alo? Hello? Kangati network kuvuta. Alo? Yes, tikumvana pamenepo. Nthawi imene ya? Tikumbuseni dzina licha. Gideon Gama kuncheo. Malifa fusola buseti? Kwambiri. Yes.
choyambirira tithokoze Gideon Gama kunchewu ya zona anthu ambiri amakhala ndithu akupemphera kuti Ambuye mutikhululukire, Ambuye mutikhululukire. Pemphero limeneli amene anapanga instruct kapena kuti amene anayankhulapo anali Yesu Kristo. Kuti tchimo likakhale kuti pakana lakhululukidwa. Molingana ndi Aheberi chapter 9 verse 22 akunena kuti ngazingatheke tiwerenge kaya Aheberi chapter 9 verse 22. Tiwerenge limodzi Aheberi 9 verse 22 akuti bwanji. Akuna kuti ndipo monga mwachilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi. Ndipo opanda kukhetsa mwazi palibe kukhululukidwa kwa machimo. Nde monga mudziwa kuti mphoto ya tchimo ndi imfa. Tanthauza kuti tchimo lililonse limene munthu wapanga, ukangoti wapanga tchimo, ndiye kuti ukuyenera kuti ulandire chilango cha imfa. Nanga si wapanga kale tchimo sizingathekenso kuti iya bwanji ndibwererenso mbuyo ndikalipewe tchimo lija likhala kuti lachitika kale. Nde ngati malemba una kuti mphoto ya tchimo ndi imfa, ndiye kuti tchimo lililonse limene wapanga munthu likuyenera kuti lilandire chilango cha imfa. Komanso munthu kuti machimo ake akhululukidwe, atawerenga Aheberi 9 verse 22 na kuti opanda kukhetsa mwazi palibe kukhululukidwa kwa machimo. Nde mukhoza kuona kuti pamene zili ngati kuti mukumuwauza mafika ku nyumba ina yake, nde munati ine chonde mundipatseko sima ndidye, mundipatseko sima ndidye, ukupempha mundipatseko sima ndidye. Sikuti mwene nyumbayo akhoza kungotulutsa sima nkukupatsa, pakwena pakhale ndondomeko. Moto usonkhedwe, poto atelekedwe, madzi atenthe, ukandire, uthyakule, kenako sima ija zapeza kuti ili mbale, munthu uja adzadya ndithu. Nde pamene Yesu amati mupemphere kuti machimo anu akhululukidwe, mukhoza kuona kuti Yesuso anali akupemphera nthawi imene amafuna kuti akafe pa mtanda, amapemphera kuti Yesu chifukwa chani amene kuti afe pa mtanda. Amayina kuti afe pa mtanda ndicho linga chonena kuti pemphero anthu anali atapempha kuti Ambuye machimo athu atani kodi akhululukidwe. Nde machimo akhululukidwa bwanji? Process kapena kuti ndondomeko yake inayona kuti Yesu afe basi. Nde Yesu Kristu kufa pa mtanda kunali kuyankha pempho la anthu kuti machimo athu akhululukidwe, chifukwa tchimo silingakhululukidwe ngati Yesu Kristu sangafe pa mtanda. Nde pakufunika kuti anthu amvetsetse bwinobwino kuti kodi pemphero limene linayankhidwa kapena sinayankhidwe. Chifukwa pemphero lobwereza Mulungu akuti amadana nalo every day, Ambuye ndikhululukireni, Ambuye ndikhululukireni, kuja Ambuye ndikhululukireni, ndikhululukireni. Kuti inu Mulungu akuti pemphero lobwereza sakondwera nalo. Kutanthauza kuti ni Mulungu amene anayankha pemphero. Komano ngati ifeyo sitiolumikizika ku ndondomeko imene Mulungu anayikhazika yoti machimo athu akhululukidwe, ndi kuti zingopitirizabe Ambuye ndikhululukireni, Ambuye ndikhululukireni, Ambuye ndikhululukireni, Ambuye ndikhululukireni, every day Ambuye ndikhululukireni, kule ino pani dzulumatu. Ndiye pemphero na kuti Ambuye ndikhululukireni, Ambuye ndikhululukireni, pemphero limenelo Yesu analiyankha pa mtanda, ndipo adanena mawu akuti kwatha, it is finished. Kwatha, anamaliza ntchito imene anabwerera yodzapangitsa kuti machimo athu akhululukidwe. Nde pangofunika kuti anthu timvetsetsane naye Yesu Kristu.
apo b tizikhala kuti tikupempherera zinthu zimene zidayankhidwa kalekale. Tizikhala kuti tikupempherera ntchito imene Yesu Khristu anayigwira kale pa mtanda. Nde popeza kanthawi kankakafupi ndithu mwachidule mongoti pyalu ndifotokoze kufikira pamenepo. Zomwe kwambiri a Gideon Gama ku Nchewu. Yes. Apa nthawi kuno kuti yatsendera pananso funso lina lija sinozoti ndi chilolezo chanu. Ndiyeno. Awa amanoti andepo peza ife nabada ochimwa kuchokera kwa Adamu. Ndenza bwino kumangochimwa. Tizingochimwa nangasi nangatiraniso na. Museka nkhani yake omwe kapena. Anioseketsa. Okay. Anioseketsa kwambiri kuti ndiye tizingochimwa nangasi ife ndifanthu opelewe anabada ochokera kwa Adamu ndiye tizingochimwa atu. Ndiye ndimafuna ndifunse funso. Kodi niyo mutati mwapanga chiganizo kuti musamachimwe? Simuzichimwa? Asanga yankhelwa. Osanga yankhe kuti sizitseka yankhe. Funso limenelo. Ine mutati mwatsimikiza kuti ineyo ndifuna ndikhale moyo osachimwa. Kodi simuzichimwa? Ngati simungachimwe ndiye kuti chabwino mukhozano kunena kuti ngakhale nabadwa anthu ochimwa kudzera kwa makolo athu Adamu, tikuyenabe kuti tisamachimwe. Zizitheka. Koma funso nona kuti pakati pa ife anthu ndi tchimo wamkulu ndani? Amene ali ndi ulamuliro ndi ndani? Ndiye kufunsa kuti popeza nabadwa anthu auchimwa kudzera kwa makolo athu Adamu, ndiye kuti apapa nzabwino kuti zingochimwa? Dziwani kuti palibe amene amachimwa chifukwa cha kufuna kwake. Aliyense amachimwa chifukwa chakuti tchimo ndi lamphamvu kuposera chifuniro chathu. Munthu amene amagona kumanda kumavula zovala zake sikuti amagona kumeneko chifukwa cha kufuna kwake, koma inali mphamvu ya mizimu yoyipa. Ndiye tidziwe kuti ife ndife anthu amene otati tapanga chisankho choti ineyo sindifuna kumachimwa, sindiye kuti zinthu zigoza kuyenda molingana ndi chisankho chathu. Tilibe choice. Ife ndife anthu amene tikhoza kumangolamulidwa ndi tchimo chifukwa chani? Ndife amene tili operewera. Ndeno kutsendera kwake naku. Ana a Israeli anagwidwa ukapolo ndi Farao. Mose anayesetsa kuti awatulutse m'dziko la Igupto komano zidamuvuta. Ngati Farao angachita kupanga makani pamaso pa Mulungu, ngakhale naona miliri yokwana 9 koma nthawi yonse amakakami yawo simungatuluke. Ngakhale naye samafuna kuti atulukepo mu Igupto, koma chifukwa Farao anali wamphamvu zidawakanika. Ndiye anayese amadziwa kuti kwawo kokhala mkukenani osati kwa Igupto. Koma ngakhale amadziwa kuti akokhala mkukenani, kuti anali ndi kuthekera kochoka m'dziko la Igupto ndi mphamvu zawo. Mundiyankhetu. Anali ndi kuthekera kopulumuka ndi kuvumbulukamo m'manja mwa Farao? Analibe kuthekera. Ndi Mulungu amene anabwera ndi muliri wa chinamba 10 umene unamthetsa mankhalu Farao. Muliri umene Farao adapukusa mutu wopanda nyanga. Muliri umene Farao adachita nawo jenkha. Nkunena kuti ayi tipululuka titha phiti ndi anayise kadzipitani.
ndiye mukhozana kuti ana Israeli kuti atuluke mdziko la Igupto sizidali mphamvu zawo, sichinali chifuniro chawo, koma inali mphamvu ya Mulungu. Ndeno kunena kuti kudzipangira chitsango kuti aine tizikhala moyo wauzimu, iwe mphamvu zako wazitenga kwa ndani? Wavomereza ndani? Palibe amene akhoza kukhala moyo wauzimu ngati Mulungu sanalole. Mphamvu ya munthu ilibe mphamvu yolimbana ndi zilakolako. N'chifukwa chake tikuyenera kuti titule pansi udindowu, maso athu ayang'ane kwa Mulungu. Pamenepo pamene tsopano moyo wauzimu weniweni ukhoza kuyambika, osati wa fake umene tikupanga panopa. Chifukwa moyo wathu wauzimu uwu ndi wa fake, ndi wachiphamaso, ndi wachinyengo. Chifukwa chani? Munthu ndi amene akukhala moyo wauzimu ndi mphamvu zake. Koma amene ife tatula pansi kuthekera kwathu kunena kuti ayi Yesu Khristu anditsogolera agwire ntchito, Yesu Khristu azagwira ntchito mwapamwamba moyenerera. Ifeyo moyo wathu uzasinthika kwambiri. Ndithu andani winu kwa chinsapo uko. Amakinaiti. Abenja. Inudu mukwena mudziwe kuti ndi Mulungu amene akhale ndi chisankho cha moyo wanu, osati inu. Zomwe kwambiri. Ndathokoza busa nthawi ikuona kuti yathanso. Nakakonda tinakhala pano. Inunso poti ndi ofesi yanu mmakondanso kulalikira kwambiri. Kuti anthu azimvetsetsa ndithu kuti chipulumutso choyenda motani. Koma ndikuthokozeni tsiku la lero kuti ayi mwatidyetsa mawuso ndithu amphamvu kwambiri. Zomwe kwambiri akasowa. Yes, amalawi apaso mene tamaliziranso ndithu program imeneyi ya tsiku la lero Bible Talk Show. Ndikupempha ndithu ngati muli mafunso ena manumbers amene muona pamsipo, imbani mutolumizana ndithu nthawi ina iliyonse ndi abusa Nkhwazi. Komanso ena moti ife timakhala mwina chakufupi tili kwankuno kulilongwe, mawu amene muona tufuna tamvere pafupi. Mawu amene ndithu muthu apeza kuno ku area 17 mpingo umene ndithu wa Good News Mission. Mutati mwabwera timakhala ndithu ndi service kuyamba ikamati 10 o'clock mpaka 12 o'clock. Ndoti nthawi imeneyi muzakhale nayo kumva mawu Mulungu modzama ndithu momvetsetsa mwamvemvemve. Nkhani yake ndithu ndi imeneyo. Padali pano ine langa dzina ndi Heneka Sowa, ndiwasire ndithu abusa Nkhwazi kuti ya ndithu akwangule apyede zonse ndithu za program yathu ya tsiku la lero. Nthawi yanu. Ndikuyamikireni nonse amene munali pamenepo kukhala nawo mbali imodzi ya program ine ya Bible Talk Show. Ndikukhulupirira kuti mopita tikakhala tikulingalira mozama za mawu amenewa. Komanso nthokoza akasowa chifukwa inali limodzi program ine ya Bible Talk Show. Mopitirira ndikupemphani kuti tiyeni tizikhala limodzi program ine ya Bible Talk Show. Mulungu akudalitseni zomwe kwambiri mwakoma nonse.